Toi tui Arab country r moidde zaiyóre, Europe country r moidde zaiyóre tui cánti for fa, tor bou fuain cánti for fa. Osubida nai. Tottú Arkanot zaito mone óile no zais. Tui ar zonoré hól gorí do, búl gorí do de yián búl. Iín honó bála maincór ham no. Zibon bór tor nati futi cúti foijjonto tui mori gilé goi, tarár yó foriyar háñcco thákibo de, honódin otóni no thákibo. Zetodin añára Arkanot moidde zaigói no fari. Foriyar decór moidde sabaci gorí de. Bála hotá yián nosib diri. Bála nosib óiye diri. Haron nizor otónoré ze búlibo híba munafekor sair doroza. Ek doroza no, sair doroza munafek. Europe country ttún yar age 21 salor moidde falla Amerikattú uituwa. Añár hañsor moidde kól goríyore, e gorór na ar gorór fusár goríyore, ei Abdur Razzak, añár uggúa lalti dibolla saila. Abdul Hakim, ín kiyalot kofón baindá, ín hoto boro koliza loiyore, eçé gurubot mati di hoi faro na. Kiyólla bazi ól soto bodor gorór. Manúicoré manúic táito do. Zagaré zaga táito do. Fíloré fíl táito do. Moidanoré moidan táito do. Hom se hom tuáñrttú mehénnot goittó mone no hoilé búl gorí no diyó. Zaráttu mehénnot goittó mone hoó, tará mehénnot gorí, tará zodi kamiyabit zai faredde ói tákile hom se hom tará cúk faban. Nize no zailé yó zadde ítare tuaijjó diyó. Há, iín ena insaniyot. Kiyólla eçé gurufór moidde matiyóre búl gorí dódde bazi ól. Há? Ar tuáñra to sabur no lage no goró na, tuáñra ekkán foran zodi giyó goi héen hoilé, Ruáingga beggún fúrai zaiboi niki? Ruáinggar foran aró beci asé to, Ruáinggattú noóile ekkán foran zaiboi diri, tuáñrttú ziba zattú mone hoótte no goró na. Ekzon duizonor hotá loiyóre, hé, honó ekkán ói faribó de, honó dóronor hotá noó. Mor bái, en búlo no buzíyo, acá yó no goríyo. Fura duniyair moidde ARSA hoó de híba ar meṭibar nái. Ze honíkka zodi ARSAre meṭaibálla zodi soódde ói tákile, íbaré zodi bekufot sarángol loiyé de ói tákile, ettí goillá meḍal faibó, íba 14 lombor bekufor bútore goríbo. ARSAre pitibir moidde age Allah sára honíkiye meṭai no faribó. Sóiyi né nasóiyi fura duniyaye buzí faijjé, fura duniyaye zani faijjé. Doccúa manúic ziyót sóiyi, yíanor moidde Allah yó razi. Ziyót Allah razi, yíanot Allar modot, Allar rahám, Allar korom asé. Íbar théli no fare. Yían raikkó monot moidde. Feçot moidde buk lagile hañdi bañdí óre hañdi bañdí. Mura mura, mura mura duñredde, fattór fattór, zongole zongole duñredde. Arkan decólla. Allah tarár mehénnotor fol taráre no diyóre, tuáñráre Europe country héndilla bidec bidecór moidde héndilla dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoibálla galor moidde cókti di táibo hén, táijjo niki? Zará hoór eriya. Óra fattór bañdí fura koumolla duñredde, hítarar dua ki eddin kobul no goríbo? Allah taráre ki eddin cáñs no dibo? Tará ki eddin cáñs loiyóre tuáñrar galot di félaiye niki? Mone te mone hoódde. Ín no hoiyó na, ín fitna no tuliyó na. Gaite, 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 aijja prai 9 bosór foijjonto social media moidde guzoridde. Kempot moidde guzoridde, Arkanot guzoridde. Moroiyar muúntu maroiya nái. Moroiyar muúntu maroiya nái. Ki hoiyé de? Hotá añáre ín ekkána gorí ar oñl gorí saiyón mor báiyain. Manúic gorom hísabe hotábattári biyadobi ór, maf gorí diyó. Moroiyar muúntun maroiya nái. Age Allah. Zedin molokor mout aái foóñsibó goi Allar hókum loi, manúic hédin more de. Bagor ham murat tagon. Bagor bacca murat taibo. Bage cíkari goribo. Iín bagor ham. Ehón Ruáingar maar feçor moidde bag zormo óiye toó. Ruáingar maa ókkole bag ókkol duniyaré biyai diyé toó. Zargói de né ítara murat moidde. Bag cóo zagat tái no fare, bag bildingot tái no fare, bag Europe countryt tái no fare, bag Saudi Arab, Malaysia tái no fare, Baf hoó, bak hoó de híbattún murat táka foré. Bage ruthi no há, héndilla bála fol fulot no há, héndilla bála folo birani no há. Bage cíkar goré de, cíkari há de. Íba bak, zaré hoó íba ARSA. Honó pitibir maincé rukí no faribó, zodi Allar modot táke de ói tákile, bagor bacca ókkolóre. Holiyó zat táibo, no holiyó zat táibo. Holiyó mok maribó, no holiyó mok maribó. Bak, bage cíkar goribó. Bagor cíkar, mok terrorist. Ze zete dilla hoiba hoógoi. Ham no óibo, ham no óibo. Ham óibar nái. Beci gorí félaiye, bout dilla gorí félaiye social media mazé, kiyór holla, kiyór théng, kiyór sina, kiyór muk. Bout dilla goijjé. Okto nái. Oinno oinno batel batel gurufór maincé foijjonto ehón ARSA loi didi, aidir moidde ARSA loi didi solodde. Aññí nize suke dekkí. Batel gurufór fua uggúa ARSA loi diya gonzi uggúa gaat diyaré duñrer. Haron kiyólla? ARSA sóiyi de duniyaiye zane de, ARSA zodi loi tákile muhábbot goríbo de yíanolla. ARSA r ham yían eri, ARSA r honó ekkán nam dóri, ARSA r honó ekkán loi dóri zodi honó uggúa maincé zodi izzot fadde ói tákile, yían eri ARSA r ham. ARSA r nam dóri honó uggúa maincé cánti fadde ói tákile, yían eri ARSA r ham. Añára guccá noi, rak noi, no técarai, kúci ói de, héndilla loi diyóre zodi honó uggúa fua zodi soli faredde ói tákile, héndilla leká mari zodi honó uggúa fua zodi soli faredde, cánti fadde ói tákile, yían eri añárar ham. Koumore cánti diya. Fitna gora no. Yar age zuzala sollil de kemfor moidde, dinor moidde moidan kemp ói zagói, ratiye ói zagói. Maramari, guli maramari, ene haçahaçi, ene dóradóri, endilla fendilla. Bout aiyé, bout zon hezoma fiskol folana dotana loi, bout zone bout dilla target goré. Aññí hoói diri gúmottu uçíyore sukkún fuzi mottor, Allah. Januar januarore añár muúntu no félac, muzi muzire añár muúntu no félac, muzi manúic uba félaibi. Zibar bútore iman nái, zibare Allaré Allah sini, Kuranore Kuran sini, ze Kuran Córifore no mane, ze Allaré no mane, ze Islamor dórmor moidde sristi ói foida óiyore, ze Islam dórmo no mane, añár muúntu ibare félaibi. En hoói aññí suk fusíyore dua híyan gorí di. Añárar yó házaro target no goré né. Allah zodi no nizagói, hono bonda loi zai no fare. Nize zodi sóiyi ódde ói tákile, oinor thalot ki fa? Cánti fa. Kiyólla, sóiyire to Allah razi de. Yián buzá foribó. Biyadi maf goijjó, binna sóore gúmottu uçíyore hotá hodún fúniyore ocánti laiggé. Aññí onorár bái Abdul Hakim. Yiántu beci din remove ói gelam boi. Abar join óiyi. Toi hotár moidde bul asé, añár hotár moidde beci bul. Toi fottí ek bái indi. Añár hotár moidde zodi onorár mon bezar óile, aññí fottí bái indor mazerat. Salam.